Helo, oce, dwi'n ôl. Iawn. Tip fi, a i siarad am tip fi ta. Ydw i'n mynd i newid. O'n i efo tablet a fan'na o blaen. Ac o chat fi fan'na. Dwi ddim wan. Eis i Ffrainc. Os oes beth yma. Paris, specifically. Oce. Chi iawn? Ia. Mae'r advert... So dwi iawn am awr rhan. No advert am awr rhan. Mae'n handi de. A dwi'n gyfi 3 snooze am chotro. It's a whole... Lla i siarad amdan low viewership advert Twitch trwy nos. Lla nai. Anyway. Dyma fi yn siarad amdan trip fi i Paris. Os yma dodgy fe yma cyn i fi... So beth dwi'n neud ydy, dwi'n neud album a create shareable link. Da ddim byd dodgy. Be nes i hefyd de, nes i 42 miles. Nes i cerdded 42 miles rhwng dy Sul a dy Mechar. Rhwng Paris. Yn angos y map wedyn. Llynia. Llynia boring. Park and ride. Ia, mae traed fi'n brifo. Nes i wneud... O'n i'n Paris, nes i'n mynd y ben yn hyn, nes i. So, rwy'n yn siarad o ffrind dweud, cos ti'n mynd dy hun, gyda teulu, ti'n gallu just mynd, ti'n gallu just gweld Paris yn iawn. Ti'n gallu just, pan ti'n bod o'r ola, gallu just mynd, ti'n mynd gael stopio, a nath fi feddwl, so i'n gallu mynd A to B ar y metro, a sy'n fod yn hollol ffain, obviously, illa sy'n fod yn profiad gwahanol, a nes i fel, dwi ben yn hun am oriau, a just cerdded A to B, de, gweld the real Paris, you know. Park and ride, y Manchester Airport, so wedi costio £94 i park multi-story, park and ride, £56. A nes i literally cywio 5 munud am park and ride bus, a ar y ffordd eisiau sgwyd 10 munud. That's it. Top tip. Dwi'n not affiliated efo Just Rides car parks, ond oedd hwnna wedi weithio allan o da. Nath hwnna costio £24. Nath hwnna costio. Nath costio £24. So dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i wneud backing music. Paidwch ysbio hwnna, just balatrod sti rhedeg yn hwnna. Fi cael bach o background music. Ydych chi'n gael rando yn byd. Iawn, £24. Os yna gwstio? Oedd o'n neis, i gael lai. £24 neis? Na, goedd. Si hefyd 2 peint o Guinness. A o'n i'n hedfan... Drwch yn ei hedfan? O'n i'n hedfan am hanner diwedd y bora. Bit tax, ia. Oedd o'n... Ag oedd y wyrn fi yn awr a hanner yn hwyr. Ag yn os yn cynt, o'n i wedi canu'n pontio fo cor dre. So o'n i'n reit out of it. So o'n i cor dre yn pontio yn canu. Mewn sioe. Adra 10:30. Deffro 4. Cael yn y barod. Drifio yma. Ac eisiau hwnna. So oedd o'n... Neisiach na, ella oedd o, ond y context yn iawn. Bus fi efo planes. EasyJet, I only fly the best. Only fly the best. Dwi'n gwybod be oedd o, Boeing. Boeing dwi'n na? Mae ar Eiffel Tower yn y llun na. Dwi'n methu gweld o wan. O, dwi'n cofio pan ti'n dynnu'r llun yna, oedd yr Eiffel Tower 100% yn y llun yna.
So be, oedd y brecwas yna, oedd o'n banging. A o'n i ddim yn cuddiad, hwnna. Nes i fita y tomato na. Just for reference, okay? Nes i ddim eisiau llefrith do, coffi du do. Coffi du erioed. So, yeah. Dau sausage, dau bacon, mushroom. I'm a mushroom guy. Dwi'n meddwl, mae Owain yn chwarae yn, dwi'n meddwl. Dwi ddim. Mae o'n clasio efo rhywbeth o beth dwi'n gofio. Ers dwi'n joio cor dre, mae cor dre efo skill o clasio efo beth bynnag dwi eisiau neud. Lle neud hwn yn dark mode? Dwi'n gael sy'n ei fewn. Iawn. Hwn oedd y sein yn Paris. Ys i dweud ideal, dwi'n gwybod dwi'n lle iawn. Tyn y Paris. Random car gan y lôn. Ys i trio mynd i fewn. Fath o'n i'n dweud gyna, geisio bach o anxiety yn mynd i caffi. O'n i'n dall etiquette mynd i caffi a nath y thing iaith hitio fi for six. So ys i bach yn skew-iff yn cychwyn. Neis i diwedd, ond... Ia. Ond, ta be, ges i 3 diwrnod awesome. Which oedd yn help. Chatterino. Beth siwr o channel? Ban ti'n mynd i dangos channel gwe? Ond... Dwi yn cysau Chatterino. Iawn, llawn ni, iawn. Ia. A oedd wedi'r y trydydd diwrnod yn absolutely awesome o dywyd. Dwi'n zoomio... Dwi'n cymryd amser o dod eto. Pobl French. Ceir French. Tywyd French. Very good, very good. A wedyn... Dyma 3-star hotel fi. Very nice. Hotel Lennox rhywbeth. Is that? Is that? Hello. Mae hwn. Bydd hotel fi. Bach, ond... Be o'n i wedi gwneud? O'n i ben yn hyn yn hotel room na. Be o'n i actually wedi gwneud? Oedd y shower na yn... 3-star oedd o. Oedd y shower na'n tiny. Dwi wedi colli ers... Ganol rha, dwi wedi colli... Dwi wedi colli... 4 stôn. So ni ganol rha ddim yn ffitio yn y shower na. Oedd y shower na'n tiny. Ac oedd ddim... Dwi'n gwybod dwi'n boi reit smwr, ond... Ia. Digon neis. O'n i fel, o'n oce. O'n i'n licio fod na cinema dros ffordd i fi. O'n i'n fi teimlo'n very cosmopolitan a very cultured. A posh. Ai. Wedyn, eisiau dod ar draws, de. Eisiau dod ar draws, de. Y thing gora. Y thing nes i mwynhau mwyaf yn Paris. So. Emrys top tip am Paris.
ydy hwn. Luxembourg Gardens. Luxembourg Gardens, de. Oedd y peth gorau amdan Paris i fi. Gerddi Luxembourg. Oedd o literally yn 5 munud, 10 munud o lle o'n i. O'n i'n dwlu ar lle fath mae sawl briliant. Oedd o yn parc enfawr. Oedd o'n parc enfawr oedd yn amlwg o pobl lleol yn defnyddio. Oedd o'n lot o tourism na, really. Oedd o jyst llawn pobl lleol yn defnyddio parc fatha parc. Which, oedd i bach yn... Dwi'n weirded out, yn hynny'r thing. Ond ti'n meddwl, bach yn, wow. Dyn yn actually iwsio... Oedd na... O pobl jyst eistedd yna a iwsio fe fatha parc. Dwi'n siŵr nhw'n gyd o'n flat tiny oedd, yn hynny'r sens oedd. And, Bydd amser oedd y tu. Ond, os ydych chi yn Paris rhyw dro, ia, fama, hwn. Nes i joio hwn gymaint. Hwna ydy'r palas, neu be bynnag ti'n gael efo. Palas, o pobl. Ond pobl eistedd yna, nes i fama bob diwrnod, os gynnu fi fatha bach o... Cos oedd mor agos lle o'n i, os gynnu fi bach o orau i wastio, o'n i'n literally dweud i eistedd yn neud F-ball. O'n i'n effing joio fo. Thing yn parc, dwi'n hwnna. Hwna, dy syl hyn. A be o'na fatha lot o cadeiria. Dwi'n meddwl. O'ch gallu jyst cymryd cadar. So o'na stacks o cadeiria tu ôl fi'n ag yn lle fan'na. A o'ch gallu jyst cymryd cadeiria. A dwi'n pwch chi'n goffa, chdi gadael nhw. Dwi'n pobl hel nhw wedyn. Dwi'n nuts. A dwi'n mwyn chi'n gweld fan'na, gach chi cadar normal. Neu o gynnech chi cadar fela. Cadar slanted. Ond yn bod man. Oedd o'n... Dwi'n meddwl hwn oedd y game changer. Y busnes, chi'n gallu siarad setio fel la. A ti'n gweld set rhydd, first come, first serve. O, hwnna'n cool, de. O, yna pobl yn mynd â Shetland Pony yna. Dwi'n meddwl oedd o'n talu, dwi'n meddwl. Miniature Statue of Liberty. So... Dwi'n meddwl yr hogan yma'n tra'n neud impression o hwnna. Ond ie. Si'n rili darllen hwnna. Mae'n fwy o lunio hwnna wedyn. Just generic law building photo yma. Hwn oedd y caffi gyntaf eisi. Nes i wneud conscious decision o ddim tynnu llun pryd o'n i yn y caffi. Dwi'n meddwl oedd o'n... Nes i'n darllen illa bod hynna ddim yn thing. Bol pan y byd. Ond nes i ni conscious decision... O'n i check y ffôn fi, atho WhatsApp. Ond nes i conscious decision pryd o'n i mewn caffi. Heblaw am un lle, angos wedyn. O'n i ddim yn cymryd lluniau. Basically. Hwn. Fe mae'n gysio brecwast. Set. Dim rheswm specific, literally cyrra pasio fo. O, do iawn. Fe mae'n eisiau dod dros anxiety fi o iwsio'r caffis. Shout out to the gamers. Oedd o lot o hein o gwmpas. Shout out to Dr Mario. A shout out i pe bynnag di hwnna. Hwna edrych fatha cath Radiohead. Dwi'n meddwl hynna oedd o. Dwi'n meddwl o'na thing o fama. Art. A wedyn, yr lwf. Neu tallan y lwf. Ie, ti'n tywydd braf. Dim not a fucking cloud
Wedyn... So, cos o'n i'n cerdded lot, o'n i'n gallu just go lot o stwff. A lot o padlocks ar y bont yma. Ti'n neud panoramic photo. Dwi'n gallu uploadio hwn, dwi'n meddwl, i... Lle na i uploadio hwn i Google. So fi nath hwn efo ffôn. Pretty cool. Ail roadblock y trip oedd fama. Rili'n gwell. O'n i wedi bwcio guided tour i'r Louvre. Cos o'n i'n meddwl hynna ffordd da i fi cael dysgu mwy. Ac oedd hwnna amdan 11. 11 o gloch, gan eich di guided tour. A mae'r entrance... Un entrance yn fanna, ac un entrance yn fanna. O'n i yn fama... Dwi'n gallu gofyn y gloch, dia. Na. Na. Iawn. Ynddo. 10:14 o'n i yna, iawn. Ar y thing, dweud chdi bod yna bydd 10:30. Cos allu ddod bod bach yn packed. 10:30, oce? Nes i ddeceidio, iawn, fydda yna 10:15. Yna, yn y lwf. A Q yna, so yna 3 Q. Q11, Q9 a Q10. Si Q9, a ddod yna slitha fi. Hwn di'r unig amser na i referu hyn fatha dwi'n dod o Prydain. Cymro Cymraeg ydw i. Dwi ddim yn Prydeinwr o gwbl. Ond hwn di'r unig cafiat na ddweud am hynna, de. Ydy y system Q-io, iawn. O'n i'n diwedd y Q ma, a nes i dweud... Parlez-vous anglais? Diolch. Yes. I've got a guided tour for 11. Okay. You're no way gonna make it in this queue. You're at the end of the queue. It's quarter past, isn't it? Yes, but you won't do it. If you're still in the queue by 1:45, just go to the front and just tell priority access you've got the guided tour. A pan oedd 1:45 dod, ges i yr anxiety mwyaf o fatha... O'n yn disgwyl i skipio pobl. Ydy hwn disgwyl i skip queue? Nes i. Nes i allan. Nes i fewn i priority. A diolch beth yr un ddynas oedd yn y priority queue. Oedd yna. A ddeitha fi mynd at a ffindio co-worker i. So hi di gweld fi. Oh, you told me to come here. Oh, okay then. Oedd hi hofn di'n hoffi amdano fi. Oedd yna awr. A nes i skip y queue. Oedd o fucking hilarious. I enjoy it. Love it. A nes i fewn. A nes i'n tynnu lot o ddynnu wedyn, cos o'n i'n panic. So nes i guided tour o'r Louvre wedyn. Dych off. Yn y medieval part. Hein i'r hen walia. O fe yma llawn dŵr o blaen. Hein oedd fellow guided tour persons fi. Sorry, hynna'n rwyd. Hi oedd y tour. That's really clean, that's really nice, that's really funny. Union beth eisiau fewn tour. Gaid. Oedd hi'n awesome. Oedd hi'n meddwl. Yn personol. Oedd hi'n down to earth. Oedd hi'n byd snobby yn dani. Oedd hi'n American French. Dyna ty tair gwaith. A oedd hi'n gyd o'r headphones gallu gandu ni. Really enjoy fo. Oedd hi'n onast efo stuff hefyd. As onast allai di fod bod ti yn gwaith amdan lle gwaith chdi. So, o'n i yn gwerthfawrogi hynna. O'n i'n reit common sense am y peth. Hein ydy'r stolen artifacts yma yma. Boi mae wedi gofi yma sbe. Boi mae wedi gofi do. Dwi'n zoom i fewn mwyn hynna.
stolen artefacts fan'na. Mwy o stolen artefacts fan'na. Oedd hwn efo'r i'r ddau pobl yma, oedd hwn yn fan'na, ashes nhw. Stolen artefacts, stolen artefacts, stolen artefacts. Yr un peth na i ddweud amdan... Un peth oedd hi'n awesome, absolutely awesome. Ond, nath i... O gen i rhywun... Dwi'n mynd y company line o'r un, company policy. Na, actually, na, ci chwarae teg iddi, nath i ddweud. Company policy y lwf ydi, os di rhywun yn gofyn amdan stwff nhw'n nôl, sy'n nhw'n neud, ond maen nhw'n neud y sefyllfa mewn ffordd lle dyn nhw ddim yn digwydd. Gwisg pobl ddim yn gofyn am stwff nôl, oherwydd dwi'n ddim massive vague reference fan, tangent reference. Oes syni Philadelphia, lle maen nhw eisiau prynu cwch, a mae'r boi yn mynd, because of the implication. Dwi'n peth fel la. Oedd hi'n dweud, geith rhywun gofyn amdan stwff da ni'n di dwy'n yn ôl, ond di pobl ddim oherwydd yr implication. Fel oedd hi. Ond oedd hi'n reit onast, oedd hi'n dweud, os ydych chi eisiau chat onast fi amdano y peth, yr ôl o tor na gael chat allan o oriau fe chi. Nath i ddweud yna. So, fair enough. Ond yr un beth oedd y bach o weid oedd, da ni ddim o'r ddwg o'r British Museum. Wel, da chi'n rhywun o'r ddwg o'r British Museum. Really yn dech. Ond na fo. Anyway, allai'n cwyno. Dwi wedi bod y British Museum, dwi wedi bod yma ma, dwi wedi talu. Allai'n cwyno. Pwy ffolc dwi'n cwyno. Anyway, going on. Posh to, oedd y reswm pam eisiau dynnu llun hwn. Dwi'n mwyn cofio pam. Mwy o posh stuff. Mae'n licio Italians, de. Mae'n nhw'n thing am i. Oedd hwnna'n bwysig, dwi'n mynd cofio pam oedd hwnna'n bwysig, ond oedd yn bwysig. Winged, beth yw hwn? Winged Goddess. Ffwc oedd hwn? Winged a Victory. Oedd hwnna? Oedd hwn reit cool. Ond oedd yr adenydd yma yn newydd ar remake, ond beth yw'r ffocin pwynt? Os ti'n di ail wneud un adenydd, the right wing had to be restored. Cos o'n i polite a ddim efo'r gut. Be am ffocin rest yna fo? O'n di restorio hwn? Y wing? Ti'n fawr sy'n di ffocin... Nid y pens a'r breichiau. Oedd y llaw... Dwi'n llun o'r llaw. Na, pa eisiau gwyll yna? So, i'r ffordd yna... Lle mae pen y boi yma yn fanna, de? Ond y glas display efo llaw y statue yma. Dwi'n cael i'r llaw nôl ar hwnna. Cos mae'n menthyg y llaw o'r Greek Museum. A mae hynny dod chdi nôl wedyn i'r thing o hi'n deud, mae gen i lwf policy, geith rhywun rhywbeth yn ôl gyda ni, ond di'r pobl ddim oherwydd implication. That's the implication. Di'r museums bach ma ddim eisiau pwysio look museums fawr ma, ar y gofyn i nhw fod twats yn mynd o basic. So, oedd hwn reit. And efo cwch. Oedd reit cool. Oedd hi'n deud stori fo hwn arfer bod yn un. Oedd hi'n deud fod hwn yn allegory reit dall y Mona Lisa. As in, lluniau sculpture fa ddim yn poblogaidd oherwydd gwerth hanesyddol nhw, mae mwy ar gyfer y stori diweddar. Dwi'n nôl at yna wedyn. Hwn oedd rhywbeth dwi'n cofio beth yna fo, ond hwn oedd yr adeilad nath Louis the 14th? Hwn o'n neud Versailles i fyny. So oedd arfer byw yn y Louvre, dydyn, y French royalty. Nath nhw designatio rŵm yma, fath o job interview un o'r architect.
a dweud, dwi eisiau chdi wneud y stafell yma. A os ti'r stafell yma up to my standard, ti'n cael y contract i wneud Versailles i gyd. A nath y stafell yma, a nath o cael y contract. Yna y stori. Stori, it's cool. A y lluniau yma, ydy'r seasons, a death a shit. Louis XIV yma, architect yma. Oedd y rwm yma yn waith yn rwm Mona Lisa. Oedd y rwm yma yn fucking afiach y llawn. Nath i ddeud cyn cychwyn yma, fydd y yma yn brysur, just watch out. A dweud, o peidiwch y poeni fydd y Mona Lisa yn waith. Oedd o ddim, oedd hwn yn waith. Anyway. Iawn, oedd o. Dyma, fucking lot o hyn. Lot o fucking gold leaf. Fo man. Fucking boi ma di gweld. O. Ie, iawn. Nath y tor dweud, anghofio hwnna, sbiwch ar hein. Hein ydy'r crown jewels, apparently. Dwi'n gwybod sydd yn ffeg, yn ffeg, ddim yn ffeg, dwi'n cofio. Dwi'n siŵr yn dweud, y ddau yr ochan ffeg yr un canol ddim. Hwna ydy'r purest cust diamond in the world. Hwna ydy'r... Not the biggest, yr un na mae Queen Victoria di dwy'n ydy'r biggest. Hwn ydy'r purest. Oedd hi reit adamant am hynna. O'n i'n mewn American oedd tour guide fi tan nath i ddechrau siarad am y fucking diamond ma. A dyn nath i ddechrau pwynt allan American bench o ddi. Ac oedd hi eisiau highlightio'n glir iawn oedd y diamond yma well ar un sy'n gyda British. Ond oedd hwnna ar bwtwm Louis XIV, hwnna ar cairn y sword fo. So, yeah, oedd hi'n joio hynna. I'm not a jewellery guy, I don't give a shit. Yma. Hyn ydi works of art, Renaissance era. Oedd o'n okay. Yeah. Good artist, good art. A wedyn, hwn oedd y thing weird. Oedd hwn just basically un ciw mawr yn yw'n i lle Mona Lisa iawn. Ond fel y tour guide ni'n dweud, Mae yna Leonardo da Vinci works gwell am Mona Lisa yn fama. Ac oedd pobl mor pethau i fynd i fewn i weld y fucking Mona Lisa, QM Mona Lisa, oedd nhw'n mythu'r gwaith o fama. So, a dyna eisiau twigio, ond dwi'n mor falch dwi'n cael geid i'r tour, cos so nhw wedi un un peth. Oedd hyn, lot o hyn yn millions of pounds. Ond, pob eisiau gweld Mona Lisa is. Hwn yn Leonardo da Vinci. Hwn yn un gorau tour guide ni. Nath ni stopio gwacha sbio hwn. Dwi'n falch nath i. Iesu. Virgin Mary. Mam Virgin Mary. Annie? A... Peth oedd o. Mother's Love thing. Mae'r oed yna i ddangos na Iesu oedd o. A Anne actually wedi marw, ond in spirit, mae hi'n sbio ar Virgin Mary. Cos mae hi'n mam i hi. Ond dyn nhw ddim yn sbio ar ei gilydd, so mae wedi marw. A Iesu yn sbio ar... So fel nath i ddisgrifio fo. Looks good. Defnyddio y Beibl i ddysgu stori neu dysgu delweddau sydd ddim yn y Beibl. Oedd nath i ddweud. Na fo wedyn. Ma dda ni wedyn. Bang.
oedd fama reit drwg. Reit drwg, ein gyda lai. Oedd tor ni'n gorffen yn fama. So, chdi gael tor... Main a... Beth oedd ni'n gael? Main... Rhywbeth o lwf oedd ni'n gael. So, oedd y tour guide yn mynd yn ei rownd o lwf i gyd. Just yr aspect y llawr yna. Oedd o'n mynd yn byd. Just fair enough. So, fan bod y tour yn gorffen. Yeah. Oedd o'n ffain. Oedd ti disgrifio fo, o, da chi ddim mynd i weld o unless da chi'n cywio. Sure, ffain, ie. 5'11" dwi for context. Dwi 5'11". Ond y neb o flaen fi. O'n i'n cefn y stafell. Oedd o'n ffain. Isi mor bell. Ti'n gorau cywio yn rhesu, ti isio, gweld o. Nes i ddim mynd yna. O, na gweiddi mowr. Ond nes i ddim tynnu llun o, ond ochr arall i'r wal yma. Mae yna llun arall. A mae'n ffocin lot gwell. Dwi'n cofio be oedd o, ond mae'n lot gwell. Ond oedd hwn yn... Mae yna 6 gard yna. O, na pobl yn gweiddig. So, oedd ni'n meddwl just oil yna. Ond mae hwn, so... Os dwi'n sefyll lle fama wan, sy'n ôl i fi. Mae'na ffocin thing yma yna. Sbio hwnna? Look at that. Ynddo fi. Dwi'n falch dwi wedi gweld o. That's all I'm gonna say. Nath o tour guide esbonio pam bod yn poblogaidd. Mae'n poblogaidd cos oedd o ddim yn poblogaidd o blaen gath ei ddwyn a gath ei ffeindio, basically. Dim artistic, oedd hi'n art historian dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl y reswm oedd o'n poblogaidd bach yn annoio hi. Oedd y tour guide Museum de Rosserie dweud un o'r un peth fyd amdan y Mona Lisa. Oedd hi'n meddwl, oedd ffocin yn lwf. Wedyn nathon ni go mwy o artwork. Dwi'n meddwl cofio 1600s, 1700s o hyn, dwi'n meddwl. Fucking massive stuff. Fi hwnna, efo top yn y senlli fi. Repping yn y senlli. Yn y lwf. Hwn. Hwn ydy, fel ydych chi'n gyd yn gwybod, yr Coldplay album. Be oedd o da? Hwna. As made famous. Viva la vida. Dwi'n meddwl Coldplay. Dwi'n gwybod pam dwi'n cofio hynna. Ond, good photo though. Good photo. The lad's got taste. Constable. Ond un constable yna. Bath eisiau dynnu. Stolen eto, ond dyn nhw ddim mor ddwg ar British. Dwi'n nabod rwy'n chwarae telyn, siarad hwnna dyn nhw. A posh. Clothing. Mae'n eich infernal pixelated yn ddifar gwyn, fel o oedd o. Lot o... Sgwyn yn hwnna. Oedd lot o fashion ar y llawr top. Snuff box, nath rhyw person talu a dwi allan yn beg. Pwrs really drud a really hyll. Dwi'n cysau Croque-Morat with a passion. Dwi'n meddwl hwnna ydy y peth mwy atacu yn y byd. So well gyda fi god leifio bod dim yn bywyd fi na reid shells o shit. Ond fi dyna. Charles the First.
randomly ar y top, llawr top. As you do. Dwi'n dod o teulu ffarmio, pan eisiau dangos y lluniau yma ddoe neu heddiw i teulu fi, hwn di'r unig llun oedd nhw'n gyfer shit, a oedd nhw'n dweud dim arall yn shit, heblaw amdan hwn. Fel comment yn oedd, pa maen nhw fanna, so nhw'n gallu rhoi buwch arall a fanna. Comment nhw. Yeah. Mwy o stolen artifacts o fama. Mwy o stolen artifacts. Stolen artifacts, stolen artifacts, stolen artifacts. Hwn, Knight Templar oedd hwn. It's cool, ond hefyd, bach bedd. Hwn gysi ginio yn y lwf, hwn oedd cinio lwf fi. Ond i wedi gobeithio di'r caffi slash restaurant slash caffi restaurant. Ond, that wasn't happening. Hold on, just the cues. So she just i'r lle. So gysi can y Coca-Cola. Nes i ofyn am zero. Nes i ofyn am Coke Zero. Nath nhw'n decidio. Na. Nes i'n cywir yn y chwaith. Nath nhw'n styn Coke normal, nes i'n mynd i mela. So bai fi oedd o. Mini baguette melys efo edam cheese a bach o ham. Neis iawn. €7? €8 oedd hwnna? Whatever. Whatever. Ham efo hwnna. Na fo'r lwf i hun. O dan y thing. A hon ydy'r thing. Y fan yma'r Holy Grail os ti'n coelio Da Vinci Code. Oedd na lot o... Oedd na un tor yn dy gwmpas. A just Da Vinci Code related o ddo. Dwi wedi preferensio hwn efo hyn. Dwi wedi darllen Da Vinci Code. Nes i allan bydd allan. Nes i'n joio fo. O'n i fod yn good read. Mae Dan Brown yn cael bad rap. Os na Dan Brown jyst yn dweud y fiction di o. So na ddim scandal, ond eisiau... So, dwi'n mynd necessarily coelio be mae Dan Brown yn deitha chdi sy'n facts a fiction ydi stories o, ond dwi yn joio Da Vinci ag Angel dim gymaint y llall. So, page turners, dwi'n joio fo, dim ond fel dwi'n golygu, ond spoilio y Da Vinci Code i chi, yn fanna mae'r Holy Grail. Dwi'n ei spoilio Da Vinci Code. So, lle ddech chwarae Da Vinci Code y PS2? So hwnna dda sa? Plan. Ie. Oedd o'n... O'n a lot o barn am Da Vinci Code. O twr gai ni... Dwi'n bo, ond teimlo oedd eisiau dweud rhywbeth o'n i'n cael dweud. Ie, o'na nutters. Dwi eisiau chwarae Da Vinci Code y PS2 am. PS3 oedd o. Lot o hein. Hwn oedd y lle cecs wrth ymyl lwf. Dwi'n gallu zoom mewn y prisiau yma. Na, dwi. Dwi'n siŵr oedd hein yn €9.50 neu €9.30 beth dwi'n gofio, hein. Un o hynny'n €9. Dwi'n licio macaroons de, ond dwi'n mynd para na di. Oof. Pistachio, very hot now. Hwna sy'n actually cael dwi'n meddwl, cos dwi'n meddwl gael bang for your buck am hwnna. Anyway, siwm yna, si ddim yna. Lot o bobl Japanese efo yna. In general. A na fo just llun o'r glwf. Na shopping centre yn stick efo, ond ddim yn dall hynna. Wedyn, dwi reit siwr dwi wedi tynnu llun gweitha erioed o'r
Moulin Rouge. So nes i gerdded... Ww, ti'n mynd i ddangos hyn. Na rei context i chi, oce? So fa ma ni'n aros, oce? Fa ma ni'n aros. A na fo... Luxembourg. Day one. Hwna oedd walk gyntaf fi. Pa ffordd eisi dwi? Eisi ffordd ma, oce? A wedyn eisi i'r Moulin Rouge. Nes i cerdded hwnna. Wedyn. Hwnna next trip fi. Dwi'n meddwl na hwn yw'r llun gweitha o'r Moulin Rouge sy'n rhoi di bodoli yn hanes y byd, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl sy'n ddim llun gwaith na hwn o'r Moulin Rouge erioed wedi cael dynnu. Pam Emrys? Pam ti di hynna? Moulin Rouge, Saltery, Red District, Nightlife. Nes i yna, fucking bang on half one. Hael yn twynnu lawr. Oedd y fucking sticks, oedd y fucking windmill fucking thing ddim yna. Di tynnu'r windmill fucking thing off. A scaffolding yna. A na fucking lorry. So, hwnna di llun Moulin Rouge fi. Sut mae fod edrych? Fel am y fod. Fel a. Dangos y llun. Fod edrych fel a. When you buy something from Temu. Photos in Temu. What you get. Anyway. So yeah, nes i gerdded ydyn o'r Louvre i Moulin Rouge. A wedyn eisi i Sacré-Cœur wedyn. Ond y rhywun wedi awgrymu fi. Paid a cael metro i Sacré-Cœur. Cos mae fama yn ffocin afiach. Dos i Moulin Rouge a cerdded fo. Which be nes i. Nes i gerdded hwnna. Mwy o cakes ar y ffordd. Boi yn neud stwff efo fucking bubbles. Oedd y ffaith oedd y boi... Dwi ddim yn cael go ar y art yma. Dwi ddim yn cael go at the art o gwbl. O boi mae'n neud fucking bubbles, ie. Literally, just mynd... Oedd o'n ei siapia bubble. Oedd o'n neud fatha bubble mewn bubble, neu fucking llaw mewn bubble, neu fucking... Neu fatha fucking te, neu cyn y bath. Oedd o'n literally just neud lot o bubble. Oedd o'n annoying mwy na'n byd. Fatha... Sbe'r hogan bach ma. Be ffuck mae hwn yn neud. Ag yn y rhywoi'n breakdansio yma. Dim fo. Rhywoi'n. So, yeah, whatever. Dwi'n meddwl mae'n ystod yn ei rent pa mis. Ond beth yn gweld cash na ddo? Anyway. A dyn efo steps i mynd fyny i'r Sacré-Cœur, si trwy'r ochr. Bang!
hwn oedd y bit nes i joio'r lleia. Dim y lle, oedd y pobl na sy'n tawtio chdi a ti'n cael chdi prynu stwff, neu ti'n conio chdi. Is i Paris pryd o'n i'n 13 tro dwytha, a dwi'n cofio, oedd hynna, oedd bo man. Oedd Versailles, oedd Eiffel Tower, oedd Fama, oedd pob efo stwff ti'n gwerthu leitars i chdi, laser pens, crap fel la. Yr unig lle nes i cael profiad yna tro yma oedd Fama. Neithoch chi ddim, Eiffel Tower o wahanol broses wan. Ond oedd yna pobl o Fama yn... O'ch ddim bod ati ti'n gwerthu locks, e, chdi reid ar y fence. Na, diolch. A dyn bydd o'n neud, o'n dal yn dilyn chdi'n chydig, ac yn nodio rhywun arall fel la, a dyn, so nes i'n aros yn top o gwbl, si literally just cerdd y draws, tyn llun a ffcio hwnna. Yn amlwg o'n rhywun yn ffocin sbio na fi, 100% o rhywun yn sbio. So oedd boi ati fi ddwy waith, na. So eisiau rheol, mynd efo'r ail person at fi siarad, a gwerthu shit fi, dwi'n mynd, ie. 100%, o'ch chi'n gweld boi'n ster rhywun arall a mynd yn y nod na, no having this. So, ond eto, hyn to shit, cos, so yn lle really nice, hwn. Lle sy'n ni'n eistedd yma wedyn sy'n iawn. O, tai fi'n brifo ddo. So, very nice views. Is i accidentally defnyddio portrait. So, dim gwall fi dwi'n na. Is i accidentally isio portrait mod. So, mae'r view nice to all, just blurred. Ag eto, is i accidentally isio portrait mod. A nath yna gyda'r cefn eto. Just yn lle neis, ond o'n y gormod o pobl ti'n gwerthu shit efo na. Dim ti'n gwerthu shit, bod yn anifir am y peth. So, nes i dda. Nes i'n aros o fan yn hir. Got my photo. Mynd back down. So, be nes i wedyn, oedd nôl i'r lwf. Cos o'n i wedi planio mynd i'r gerddi y lwf a ti'n cael sit down efo na. So fan'na oedd y stwff Olympics. A oedd o trai fi'n brifo ag eisiau. Nôl i'r lwf. Gael ysodd. A dyn nes i... nôl ata. A nes i i lle o enw... Smoke. Smoke? The Smoke. Nes i fe yma wedyn. Very nice lle. Nes i ddim cael bwyd, nes i cael 6 peint. O'n i'n eista fan'na. Nes i accidentally hitio 1 peint drosodd. Ach, waniaeth yn fawr ôl. Ond o'n i'n eista fan'na, efo'n llyfr. Llaw i fyny. Fel boed yn glen, a dyna'r boi arall cymryd lle drosto fo. Ia, fo gynta, a dyma, digon glen. Hwna ddim mynd o'n sam Guinness, os a ddim Guinness na wan. Eisiau peint o le fath citral amber nes i gael. Neis iawn, neis iawn. Fi yn bod yn posh ac yn ysgrifennu postcards, wneud steak o fan'na. Efo peint fi a complimentary things fi. A, ysgrifennu. A, peint fyma. Day 2. Day 2. Is i i'r Uzi di Orse. Joio.
Dwi'n joio hwn mwy, dwi'n joio y stwff o gan hyn i ddangos mwy. Y tor, o well mi tor cynt. O ddau tor yn really da. Ond dwi'n meddwl na dwi'n joio fe yma mwy. Eto, o'n i efo guided tour yma, a o'ch chi'n cael priority pass efo guided tour. 100%. So, gys i skipio hyn i gyd. Hyn i gyd. Skip. Na fe. Ie. Locker yw hwnna. Pobl, pam sy'n dyn llun hwnna. Dyna syma oedd guided tour person fi. Oedd y microphone, headphones fama yn fucking shit ac yn beth gweithio nhw. Ond oedd hi'n digon claen. Oedd hi'n tynnu bach o jokes. Gormod o jokes, really. A ni'n chydig bach dda. Dwi'n talu am comedian. Dwi'n gwybod ti'n tynnu hyn yn ffyn, ond dwi'n eisiau ffocin gwybod am y lluniau, ie. Dwi'n jokes. A dwi'n joc am monau mannu. Lot o weithiau. Ie. A mae gyda boi yma meddwl oedd o'n ffocin hilarious. Ond da, oedd o iawn. Dwi'n swnio waith na oedd o. Massive photo picture. Woo! TOS. TOS, so yna. Dwi'n meddwl, I get away hwnna, cof. O, yn y lwf, os ydych chi'n cael guided tour, de? Nôl i'r lwf, de? Os ydych chi'n cael guided tour, de? Yn y lwf, o'ch chi'n cael MP3 player bach neu camera bach. Oeddech chi yn cael... Oedden nhw'n rhoi fucking 3DS i chdi. O pobl sy'n cyrraedd drwy'n lle efo... un o hein. Oedd yn nuts. Apparently ti'n gallu just pynnu nhw. Ti'n gallu just pynnu y cartridge i chdi gael yn un chdi dy hun. Neu i chdi gael heirio fo. Ond y pobl literally just yn... Fel oedd pobl. That's not a lie. Miyamoto yna, eisiau gwybod Miyamoto yna, chweith. So hynna reit cool i weld. Shit fel. Ond gysi curated guided tour da. Os fi llun o'n i, fan eisiau i weld gyda de? A nhw yn ysgrifennu dano fo efo fucking 3DS nhw. Ond mae'n locked. Dwi'n meddwl, mae hwn yn un o'r 3DS's o'n oedda ti'n gallu gael, dwi'n meddwl. Ie, so mae pobl ti'n gwerthu nhw. Pobl yn dwy'n o'r gwerthu nhw. Development guide yma. Ond, ie. Oedd o'n reit surreal gweld pobl yn cyrraedd rownd efo 3DS's. Ond o'n i'm yn cael hwnna, cos o'n i efo guided tour. Ond ti'n gallu... Be ti hefyd gallu neud ydi just prynu y cartridge, os isio, ar un 3DS dy hun, a mynd rownd y lwf efo fo. Mae'n reit cool, I ain't gonna lie. O'n i'n reit jealous, ond hefyd o'n i'n cael guided tour, so... Yna fo, Sacre Claire, lle ni cynt. A dyn, mae'n just lot o impressionist photos, yn siwrs neb noeth yma. Water lilies, mae'n Van Gogh, yn siwrs lot o stwff Van Gogh. Eto, beyond the 5'11". O'n i'n gallu just fucking dros pobl. Dros pobl. O fa mae'n reit afiach y pac, dweud. Ond oedd hwn just yna, ond ddim os o hwn mwy, anyway. A hwn. Eisiau dangos hwn i mam a dad gyna, a oedd nhw'n not impressed. Be ffwc, mae hwn yn shit. Na, ddim yn shit ydy. Dwi'n licio hwn, dwi'n hwn yn o gwaith cael sgwr a fi erioed. Ie, byd hynna. Pretty cool. Hwna, boi yma. Ond na llun dos nesau hwn, gyn y self-portrait, di hwn. Yeah, with the paintings in the red coat.
So the bathers in a red with a red cow. Wrth ochr hwn, nath neud o blaen, efo hogan noeth yna. A nath o'n deud rhywbeth iddo fo. A nath o'n neud un o'r un llun, ond jyst i self-portrait o flaen o'r protest, apparently. Oedd o'n reit ffynnu. Dwi'n mwyn sydd o'n fod yn ffynnu, ond oedd o. Fi'n mynd, be ffwc? Oedd hwnna'n thing. Oedd hwnna'n badge. Ys i cerdded yn sen. Bydda, dwi'n cymryd i parliament nhw. Mwy o sen. Oedd y dŵr yn afiach. Oedd o'n afiach y dŵr. Iawn, wedyn nes i neud y thing. Dwi'n gwybod pam nes i hyn. Nes i bwcio ticedi i fynd i'r fully functioning sewer museum. Dim y catacombs, nes i ddim i'r catacombs. Nes i talu €9 i fynd i'r underground still functioning sewer museum. Ia? Oce, dach chi'n iawn. Dach chi'n iawn. Dach chi'n iawn. Ww, sbia, wahanol sizes o sewers things. O, sbia. Mae gen i fi rheswm pam eisi fe yma, actually. A i ddeud wedyn pam. Mae'n rheswm pam eisi fe yma. It's a geeky, gaming-related one. Yeah. Ond, yeah. Literally poo. That's literally Parisian poo, a fanna. So, nes i o literal Parisian poo. As you do. Poo, fanna. Oedd fama mor dywyll, o'n i'n gorfod defnyddio gola ffôn. Ag oedd o ffocin drewi. Dangos y sewers. Wel pam nes i dangos hwnna. Hynna. Dim yn cael go o pobl yn neud y shit o'n dwi. Just deud dwi neud y shit o'n. Ia. So fi adio hwnna i'r trip. A wedyn, nes i neud y thing. O'n i'n bothered, dwi wedi bod fyny'r Eiffel Tower o blaen pan mynd i 30. So oedd hwn ddim yn massive thing i fi, ond i'n meddwl, well i fi neud o. A eis i mynd o'r bad boy yma. Eis i ddim fyny fo. Dwi'n cofio 22 years ago, o'ch chi'n gallu mynd i'r hwla yna, ac oedd o'n llawn o pobl na'n gwerthu lighters a laser pens ac yn haslo chdi at y con. Dwi'n meddwl mae'r Olympics di neud rhywbeth, cos oedd hwn yn boarded i gyd. Os o'ch chdi cael mynd i'r byd sgwylod ma'n ddim, ond o'ch chi'n cael queue i am di fewn. Ac oedd y queue yn edrych fucking humongous. So o'ch chi'n cael queue i am di fewn i'r byd sgwylod, wedyn queue eto wedyn i mynd fyny. Ia. Just fi yn bod yn dwi'n Eiffel Tower. Tinder photo newydd fi. Hei, cywio i fewn. A dyn fi tol glas a poor man. So fanna ti'n mynd i fyny. So os dwi'n fama di bod yn Eiffel Tower, ti'n mynd i fyny bit gynta, a dyn mynd arall yn y bit arall, a dyn gallu tocyn arall eisiau wedyn mynd i'r top. Dwi wedi gwneud o blaen, so ni'n angen fyny eto. Mae'n yn cool yn mynd i weld o. But that's about it. Is she literally yna.
Eto, ddim yn lle neis, na di. Dio ddim yn... Y gwir amdano yr Eiffel Tower ydi, dio yn lle neis i fod. Dio ddim, ia. Gath ei fildio fan'na herwydd fan'na oedd y lle. Back in the day. Dio fan'na ddim yn bit neis o Paris. Wedi gofio. Anyway. Hwn di arty metro photo fi. Nes i gael... Be di eisiau yma da? Croissant a coffi. O, coffi di a croissant. Paint, lle eisiau paint o fan'na. Ti ddim yn fyny'r un ffair yn Las Vegas. Yw hwnna'n 3-pronged hefyd, so sy'n mynd yn ôl. So, o beth dwi'n gofio, dwi'n cael tocyn, mae'n mynd i fama am ddim. Dwi'n cael talun di fan'na o gwbl. Am ddim. A dyn, ti'n cael prynu tocyn di fama, a mae'na caffes a shops yn fama. A wedyn, dwi'n cael talu etum di fyny fama. A wedyn, ti'n gallu cerdded hwn. A ti'n gallu cerdded hwn? 100% ti'n gallu cael cerdded hwn i cael tram train thing fyny hwn. Siŵr na lift. A dyn, literally just lift wedyn. A dyn ti'n gallu talu yn y top. O beth i'n gofio? Ond ia. Ydy'r un fake Las Vegas? Okay. Ond Eiffel Tower ydw i, de? Nuts, ia. A eich ddech, dwi wedi mynd yn erbyn yr Eiffel Tower, just o'n i wedi bod o blaen ac yn beth eraill i wneud, lly. Ia. Iawn. O hwn yn cysylltiedig efo'r sewers, iawn. Dwi'n nôl yn y Luxembourg Gardens yma, so dwi'n eisiau gwneud hwnna nôl yn y... Fama, dwi'n mynd... O, sef dwi'n... O, oce. O, fyna. Ie, nes i nôl i Luxembourg Gardens, cos o'n i isio darllen. O'n i isio bod y posh, o'n i isio cael hotel Orangina, o'n i isio rhyw fath o pastry, a o'n i isio darllen nofal fi. Wuthering Heights. Dwi'n darllen Wuthering Heights. So... Nes i nôl i fama. Hwn ydi amgueddfa yn Luxembourg Gardens. Efo'r pan ti'n siarad hwn, hwn ddim yn bwysig, na di. Ond, y rheswm go iawn o'n i eisiau mynd i... o'n i eisiau mynd i Paris oedd yn ddiweddar, nes i ail chwarae un y games gorau fi erioed.
Beth dwi'n gwneud playlist nhw. So, story. Enjoy an interactive story at your own vision. Hwyl yma sydd wedi chwarae Broken Sword, Shadow of the Templars. So, dwi'n lyfio Broken Sword series. Fucking lyfio fo. Allai'n dweud chdi faint dwi'n fucking lyfio Broken Sword. Dwi'n absolutely lyfio Broken Sword. Mae genna fi bob un version o Broken Sword heb law am y Game Boy Advance version. A mae genna fi ROM o hwnna. Hwn oedd y point and click gyntaf nes i chwarae yn 98, 99. Dwi'n cofio prynu fo'n PC World fatha greatest hits thing. Ar Pentium PC, Packard Bell ni. O'n i methu cael ei weithio, o'n i'n really ifanc. 9-10 oed, o'n i methu cael ei weithio. Math mam ar gem yn ôl o fi. Ac oedd y boi til counter yn convinced na o'n i yn deud clwydda am fod oedd yn gweithio, ac o'n i eisiau newid am gem arall. Na. Dwi eisiau fo, cos dwi eisiau chwarae fo. Na, dwi'n mynd hynna, dwi eisiau copio i'r un gem. A dwi'n iawn. Dwi eisiau manage cael ei weithio. A dwi'n lyfio Broken Sword. Broken Sword 1 or 2 yn fucking awesome. So, yn ddiweddar, dwi wedi gwneud full playthrough o'r version mwyaf newydd o Broken Sword, sef Broken Sword Shadow of the Templars Reforged. Mae yna Broken Sword Director's Cut, Broken Sword Shadow of the Templars Reforged am y PS1 version. Dwi wedi chwarae nhw i gyd, dwi'n lyfio nhw i gyd, yn awesome. Mae'r Shadow of the Templars Reforged ma yn fucking awesome. Fyswn i'n awgrymu fe? Na, swn, oherwydd. Fyswn, cos mae'n y thing cool na lle ti'n gallu switcho. Oh my god! Mae'n gyfenw ar? Efo, fi. Basically fi. Me now. Best not to. Right. As I searched the dead man's pockets. No wallet, no papers, no credit card. You at least give me some advice? Yn o hwn, ti'n gallu switcho rhwng y newydd a'r hen. Ydw i'n neud o am o gwbl? Na, dwi. Anyway. Dig when it. Ba na... Efo, beth ti'n tydeitha ni? Be dwi'n tydeitha chi ydy hyn? Mae yna 2 lefel yn Broken Sword lle mae'n mynd i'r sewers, oce? Iawn? Hynna pam eisiau i'r sewer museum. Cos we live a game a gymaint a ni eisiau dweud dwi wedi bod yn sewers Broken Sword. Dwi'n live a game. Absolutely live. O'n i'n methu ffeindio'r hotel yma. Yn iawn. Ond, sydd oedd fi at y llun yma, not by name, maen nhw'n iwsio hwn fatha inspiration I lefel arall. It's from the Club Alamut. Sef yma. So, hynna pam o'n i eisiau aros wrth ymwyl yr gerddi. A wedyn, yn un bit dwi'n mynd i hospital, a nes I pasio hospital hefyd. Ond, that's... Neu dim. Arall. Nes I managio... Nes I managio cael hyd i'r ysbyty yma fyd. So, o'n i'n reit proud yn hyn. Musical. Ond ia, na fo. So...
So nes i managio... Yr unig lle nes i ddim oedd Mont Foncon na. Ond, ie, so dwi wedi... Hwn oedd y rheswm eisi i Paris. So... Yeah, that's it, really. Si fe yma, Shakespeare Company. Bad experience. Oedd hwn, hefyd, oedd hwn ddim yn broken sword related. Ond, o'ch ddim yn rili'n cael sbio ar y siop o bai hel chdi allan. Ella rhywbeth wneud o'n efo backpack mowr, actually. Cos mae'n o'n... Ond, si litio'n cael 10 munud yna. Which dwi o'r ceg, so oedd y pwysau llyfr yn ffocin insane. Ac ys i llyfr yn... Ond, mae reit os ffordd i fama. A o hwn ddim ar plan fi. O plan fi oedd fama. O'n i wedi tocio to cynnau di fama a nes i fythu. Ond, oedd y ciw yn byd. Oedd nes i ciw yn mynd i fewn. I Notre Dame. Is i Notre Dame pan o'n i'n 30. So dwi wedi bod yna cyn ac ar ôl y tân. So, which I quite like. So... Nes i cael audio guide am €6. Highly recommendio os ydych chi'n mynd yna. Nath o helpio tip yn fawr iawn. Mae yna secular guide a mae yna Catholic guide. So secular ydi hollol hanesyddol, dim elfen o God's teaching o gwbl. So be nes i oedd, nes i wneud y secular tour i gychwyn, oedd gyfyd hanner awr, 3 chwarter. Nes i cael sit down, watchad mass yn digwydd, so mass yn digwydd. A wedyn nes i desidio, dwi'n yn gyrfyddol, ond na i weld be di'r Christian approach i'r thing. A fel eich nes i, ond am ages, joio. And then, yeah, just lots of stuff villa. Fashion. And, yeah. Right. O, fa ma'n brysur. O, hwnna agos. Wedyn Catholic Mass. Hwyl Catholic Mass. Charlemagne. Oedd hwnna. Ie, lluniau. A wedyn, museum ola y dydd oedd hwn. Yr archaeology bit yn yr ynys bit. Iawn oedd o, oedd o'n hir iawn. Naw euro eto dwi'n meddwl hwn. Ond y bobl yn y siop yn... Ie, just siarad am hanes cynnar. Hanes cynnar Paris. Specifically am y bit yma. Ie, oedd yn cool. It's cool. A wedyn, oedd gyda fi bach o oriau wastio. Oedd hi'n ffocin sgorcha. Oedd hi'n boeth. Fi'n weifio fyna. Di helo. Fi'n fyna. Di helo. A di hwn di pen yr ynys. Dyma y stwff Templars i gyd. A nes i gael... Si ddim eistedd ochr y dŵr fyna. No way, sy'n hynna. Nath hynna stresio fi. Anyway, nes i eistedd... Os fyma i just gael dod o ddŵr, chilio, bod yn Parisian, bod i boi Templars. Eto, oherwydd, fa ma da. So.
Ia. A wedyn, siop lyfrau French. Nôl yn Luxembourg. PS5s yn yr airport. Smokes eisiau cael ei rhywun. A adra. So ia. Oedd o'n... Ia, oedd o'n reit cool. Dwi'n gwir. Si joio. Yn fawr iawn. Mae'n really lot mwy i ddeud, really. The highlight. Highlight, dio. Ti'n highlightio beth? Neu, dwi'n... Dwi'n gwybod os dwi'n creu highlight. Ie. O. Nid o wedyn ti, ia? Oce. Ond ia. Oh no! Nes i reid 5 munud o snooze yn cael, ia. Mae iawn yn 55 munud, fam. Ond, ia. Ond y typ yna'n... Joio. Joio'n fawr iawn. Oedd literally just Notre Dame. Diwedd Notre Dame. Cael y Sen. Airport ac adra. Oedd o'n... Oedd lot o bobl... Diolch yn fawr. Oedd o'n... Ond mae'n gyd, de... Thing... Cared fi gyd dod allan o... y gêm yma. Broken Sword 1. Oedd o just yn... Dwi'n lyfio gêm yma. Dwi'n lyfio gêm yma gymaint. A os di rhywun isio... Os di rhywun isio... cael profiad o'r gêm heb actually gorau chwarae fo. Eisiau fi reid o yn y chat, so... That's it. Ti'n hynny? Dwi'n agor. Literally, mae'n eisiau agor yr un fideo unwe. Dwi di neud let's play no fe unwe. So, i rhywun sydd efo diddordeb.